Георгий Дмитриевич, үтүө күнүнэн бу биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар улахан махтал буоллун. Сэмсэ санаа диэн биэриибитигэр ол курдук быйыл олус үбүлүөйдээх сыл. Саха Россия сабы киирбитэ 390 ыла буолла. Аны өрөгөйдөөх үбүлүөйбүтүн бэлиэтээтибит. Дьонно эһиги улахан бэлэх оҥордугут. Соторутааҕыта бу киинэ биһирэбилигэр сылдьыбытым. Презентация учул эттэххэ. Онно мин санаабар бу чахчы маннык киинэ, бу «Дойти до края» диэн бэттээхэй киинэни Планета ханаал устубут. Бу эһиги бырайыаккыт буолар. Чахчы даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ бэттээхэй киинэ бэлэх буолла дии саныыбын. Ол туһунан дьэ кэпсээ эрэ, бу киинэ хайдах быһыылаахтык уһулунна, хаһааҥҥыттан хаҕаламмытай, туох былаан баарый? Үтүө күнүнэн. Бүгүн бу киинэ «Пути великих свершений» улуу сырыылар суолларынан диэн проект күнүнэн оҥоһулунна. Айсен Сергеевич Николаев биһиги Ил Дархаммыт ВГТРК салалтатын кытта договор түһэрсэн ааспыт сыллаахха аҕаламмыта. Манна ВГТРК телеканал «Моя планета» диэн биир аан дойдунан биллэр телеканал группата үлэлээтэ. Ону бу, бу элбэх сериялаах, элбэх чаастаах кини буолуохтаах диэн бэйдиби Саха сирин историятын туһунан диэн. Онно бастакы чааһа бастакы нууччалар кэлиилэрэ первопроходцы диэн Семен Иванович Дежневынан сирэйдээн кини олоҕун көрдөрөн уһулунна. Ону бу сайын тугунан Өлүөхүмэҕэ ыһыаҕынан Тааттаҕа Чөркөөх музей базатыгар, Уус Алдаҥҥа Дружба музей базатыгар, Өймөкөөҥҥө, Хаҥалас улууһугар уонна Аллараа Халымаҕа Черскэйгэ, Походскайга съемкалар уонна хаамыраах бараһа сирбит бу мыс Дежнева диэн Чукоткаҕа бэйэтигэр баран түһэриилэр буоллулар. Киинэ буоллаҕына 52 мүнүүтэ. Итиэннэ оттон бу аан дойду үрдүгэр ити National Geographic диэн курдук телеканаллары кытта бииргэ үлэлэһэллэр. Онон киниэхэ көстөр буоллаҕына аан дойду барытыгар көстүөхтээх диэн буолла. Качествота чахчы олус үчүгэй диэн сыаналаабыппыт биһиги. Тоҕо диэтэххинэ били художественнай диэххэ уус-уран ставкалар бааллар. Аны главное идеята сытар эбит батта киинэҕэ. Идеята бу хаха дьоно нууччалар кэлиилэригэр уонна Россия судаарыстыбаннаһа үөскээһинигэр улахан оруоллаах диэн. Турукка өттүгэр бу саха сирин норуоттара сахалар оруолларын туһунан бу Россия империята улаатарыгар, кини кэҥииригэр, кини хайдарыгар, күүһүрэригэр оруолларын туһунан хардаах аҕыйах баар этэ. Бу уонна кини хайда эрэ билин училиттахын выпячивалась. Кини элбэхтэ бурдук бу оннук этэ, маннык этэ диэн тахсыбат этэ. Ол гынан бараттан били биһи хайарын норуоттарын оруола бу империя, Россия империята баар буолар үрдэ улахан. Бастатан туран бу бастакы нууччалар кэлиэхтэриттэн биһиги ылгылаах аттаах буоламмыт, тимирдээх буоламмыт, бу биһиги сирдьит буоламмыт, биһиги дьоммут астара, үөллэрэ, таҥастара, аһаптара барыта бу бииргэ сылдьан 300 сыл устата нуучча норуотун кытта бииргэ олорон бииргэ кыайан-хотон, бииргэ кыайтаран, ыалдьан-сүтэн, оннуттан бу билиҥҥи олохпутугар тиийэ кэлэн олоробут. Ону ити ити этэҕин дии. Бу бырайыак хаҕалыныыта диэххэ буоллаҕа дии. Хайдах хаҕаламмыта ити эттиҥ дии бастаан наһаа билбэт этибит. Ити биһи даҕаны хайда эрэ хака эрэ бу уһук илиҥҥи хаамай кырдьаҕас куорат диэн өттүн биһи билэбит гынан баран ити кылааппыт улаханнык этиллибэккэ хаалбытыбыт. Ону эн хайдах итинник бу холобур паспорттык дьаҥын хабаасыга олороҥҥун итини ханаҕа кэллээҥ хайдах ити хаҕаламмытай? Ити идеята диэххэ. Бастаан бастаан представитель кытыгынчыкка сылааханаммыт. Онтон бу, бу туох баар барыта оҕостон көрдөххө киһи өйдүүр, билэр диэн уоннараахтан көстөр диэн буолуу дьыала диэн. Онуттан боростуой мөккүөртэн тахан турар бу бастакы кэпсэтии. Ол онно бу Саха сирэ бу Россия хайдарыгар бастакы Дьокуускай бастакы куорат уонна Дьокуускайтан барыта бу Дальний Восток барыта арыллыбыта уонна хайдыбыта диэн кэпсэтии буолбута. Онуттан эмиэ туохтар кэпсэтэр дьоммут атын улуус областар кыраайдар дьонноро бастаан хайда эрэ бile оннук буолбатах диэбит курдук кэпсэтии курдук буолуоттан ол гынан батта үөрэхтээх дьоннор өйдүүллэр буоллаа кырдьык оннук эбит бу саха эрэттэн барыта арыллыбыт сайдыбыт эбит диэн кинилэр билинэннэр онтон бу өй хана өйөбүл киирэн бу саха эрэ оруола Дальний Восток арыллыытыгар сайдыытыгар хаам улахан уонна Россия форпоһа Дальний Востокка Дьокуускай буолар диэн өйдөбүл киирэн ити бастаан алта топнаах кинигэ тахсан турар. Пути великих свершений улуу сырыылар суолларынан диэн. Бастакы туомагар Эти Саха сиринтэн Охотскай, Камчатка, Чукотка, Америкаҕа тиийэ хайдах барбытай диэн бу Россия улаатыыта иккис туома бу Дальний Восток ити Хабаров буоллун, Николаевск на море буоллун барыта Дьокуускай дар Дьокуускай Саха сирин тугуттан баран турар. Онтон үһүс төрдүс туомугар бу Арктика туһунан тоҕо уһугуй диэн бу барыта ити Таймыр буоллун саҥа сиртэн Новая Земля диэнтэн аҕалаан илин өттүгэр баар муоралар, арыылар, өрүстэр барыта бу Дьокуускайтан аһыллан уонна Дьокуускайтан тахсыбыт экспедициялар барытын булан картаҕа киллэрэн Россия империятын састаабар киллэрэн тураллар. Онтон бэһис алтыс туом бу сүүрбэһис сылларга сэбиэскэй былаас олохтоммутун кэннэ Академия наук билигин даҕаны уох улахан масштабтаах экспедиция оҥорон турар Саха сирин үөрэтиигэ. Ол онно 5 сыл устата Россия хаама улахан учуонайдары Саха сирин үөрэтэн туох хайдах буолуохтааҕын инникитин туох хайдах хайдыахтааҕын суолларын-иистэрин туох хайдах хостонуохтааҕын бу билиҥҥээҥи ол кинилэр үлэлэрэ хамнастара туһан сылдьабыт диэн. Онон тахсан ити алта томунан бүтэн турар. Ол элбэхтэ тон переиздание диэн курдук тахсыбыта гынан баран алта тон барыта биирдэ тахха илик. Ону ити бу 100 сылга диэн эбии тахсыахтаах. Ол изданияттан бу сыл бүтүөр дылы эмиэ тахсан биһиги дойдубутугар Ахайрера буолбакка, атын крайдарга, областарга, Дальний Востокка буолбакка, Россия үрдүнэн барытынан тарҕанар гына ити былааннанар. Ол аата ити планета канал өссө халгыы устуохтаах, ити киинэн ити кинигэ чэрчитинэн диэххэ буоллаҕа дии. Сүрүн идеята ол онно сытар буоллаҕа дии. Халгыы оннук бара туруохтаах да, ити былаан туһунан ыйпа хааллым. Оттон бу планета телека моя планета телеканал бастакы киинэтэ диэн маҕан эппиппит курдук Иккис киинэтин бу Витус Беринг бириэмэтин туһунан туоруйахтаахпыт диэн быйылгы дьыллаахтан хаалыахтаахпыт. Манна бу Витус Беринг Дьокуускай куоракка түөрт сыл кыстаабыт олорбут киһи. Итиэннэ кини аатынан бу Охотскай трага, Охотский Тихоокеанский флот, кини аатынан бу тимир уһаара завод, кини аатынан бу туус завода, кини аатынан бу биһиги Лаптевтар бу муоралара ити Прончишевтар, ити Челюскин тоҕойо тиийэ саамай бу хоту точка барыта кини аатынан туохтар буолаллар. Онон бу үрдээх улахан ааттаах уоллаах киһи кини аатынан бу муора баар, кини аатынан тоҕой баар, кини аатынан арыы баар, оччонон улуу киһи. Оччо ити улуу арыылара арыыларга диэххэ буоллаҕа дии первооткрывателлэр бытыгар төннөн кэллэхпитинэ хаха хиригэр хаха дьоно суох эбэтэр бу хаха сирин төрүт норуоттара суох кыайан инник арылыы буолуоҕа эбит эн туох түһэныгыный дии ол дежнёппут даҕаны ол мыыска тиийэригэр биһигинэ суох кыайан онно тиийбэт буолаахтаата ити биэриҥ даҕаны Тон ити бу киинэҕэ ордук чуолкайдык ити көһүннэ. Онтон онно учуонайдар биһиэхэ ити үлэлээтилэр. Швейцарияттан Лозаннаттан Хесли диэн профессор уонна Москваттан, Санкт-Петербургтан бу Сибиири үөрэтэр, историяны үөрэтэр учуонайдар кытыннылар. Ол оннуттан эттилэр бу урукку өттүгэр бу нуучча норуота атын омуктарга, саха омуктарга частности элбэҕи аҕалбыттарын туһунан наһаа элбэх суруллубута диэн. Онтон бу төттөрү ылбыппыт туһунан да аҕыйах диэн. Халаттан ылбыппыт диэн, төрүт омуктартан ылбыппыт туһунан. Онон кинилэр олох этэллэринэн бу адьас бу олохтоох омуктар үтүө санаалара олохтоох омуктар көмөлөспөтөхтөрө буоллар бу Россия империята кыайан маннык улаханнык төрдөн сыл сатыыр үрдэ улахан сири кыайан баһылыа диэн диэн этэн этэллэр. Дьэ улахан ити чинчийии буолла историческай хабааннаах диэххэ. Ону ити холобур Хабаровскай кыраайынан, Приморьеннаан игин экспедиция Сахалинынан игин буолбута дии. Былырыын эмиэ Баһаха иһигэр эмиэ элбэхтик былырыын иллэрэ аһыллаах дьыбыккыт. Бу сенен хаста оннук экспедиция буолла уонна онно сылдьан туох хаҥаны чэ биллиҥ диэххэ биһиэхэ бу ааҕааччыларга интэриэһинэй буоллун диэн тугу этиэҥ этэ? Ити Түрбэччэ экспедиция буолан эрэр быһылаах. Түрбэччэ. Уонна биһиги бу нуучча географическай обществотын сүнньүнэн үлэлиибит. Кини үлэтин былааныгар киирэн. Уонна биһим би бу Саха сирин отделениетын тугунан чэрчитинэн буолар буолла дии. Инньэ гынан бу холобур сүрүн хайысхабыт бу сахалар. суолларынан сахалар оруолларын көрдөөһүн кинилэри хайдах манна кэлэ бааллар да суох сылдьыбыттарын буолар. Холобур, ити Сахалиҥҥа бастакы ньиэбай булбут киһи саха киһитэ Филипп Лобанов, Филипп Павлов диэн. Ити киһи ол 1879 сыллаахха бастакы ньиэби булбута диэн Сахалин учуонайдара уонна докуменнары барыта көрдөрө саталлар. Онно Сахалиҥҥа барар Да, Сахалиҥҥа барар дьон Аха куоракка ол нефтяная столица дииллэр. Ол онно тиийэммит биһиги памятный маннык знак туруорбуппут. Манна бу Филипп Лобанов Павловка биһиги памятник туруоруохтаахпыт. Хантан төрүттээх киһи эбитий? Манна кэлэммит архивка көрдүү сатаатыбыт булбатыбыт. Хантан даҕаны бу Филипп Павлов диэн киһи. Атыыһыт дуу, туох дуу буолара биллибэт. Олох биллибэт Сахара диэн. Урулла сылдьар ол учуонай туохтар Сахалин докуменнарыгар. Ол ньиэбин хостоон баран кини регистрациялаппыт. Кини просто бу ньиэби булан биэрэбитин Санкт-Петербурга тана нефть диэннэр туоһула ылбыттар. Уонна кини ол булбут сирин бу нефть хостооһунар бастакы сири быһааран быспыттар. Онтон буоллаҕына ол быспыттарбыт киһи Иванов диэн нуучча тыһыта өлөн хаалбыт өркүтүөтэ кэлэн 15 сыл буолан баран ол сир иккистээн ылаары гыммыт. Бу урукку мин тугум сирим диэн ааканным хире диэн. Ол онно бу ким Филипп Павлов уже суох эбит. Ону ити Скрябин уонна Иванов диэн бу саха дьонноро бу манна Филипп Павлов манна быспыта диэннэр көрдөрөн биэрбиттэр диэн эмиэ сылдьар. Онон бу урукку өттүгэр бу ааспыт 19 үйэҕэ сахалар элбэхтик Сахалиҥҥа ити Дальний Востокка сылдьаллар уонна олороллор үлэлииллэр эбит диэн биһи бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Ааспыкка ити Сахалин диэн манныкча этэллэр, Саха илинэ дииллэр, Сахалян дииллэр. Итиннээн туох аналаахын чахчы Саха илинэ диэн эбитэ эбэтэр кытайдыы эмиэ туора инник таттарылаах хаҥараллар. Араас интерпретацияттан билигин элбэх. Холобур, биһи киинэбитигэр кытта ити туһунан Илья Семенович Шадрин бэйэтин санаатын Томпо улууһун народнай депутаттар председателин диэн бэйэтин турар. Онтон бу холобур переводтур буоллаха Сахалян диэн урукку Тэхэйхэ аата. Лян диэн кытайдыы тылтан ылар буоллаха холбоһор сир диэн. Онтон Сахалян диэн холобур буквально переводтур буоллаха саханы кытта холбоһор сирдиин эмиэ таһаарыахха сөп. Буолуон сөп курдук. Онон ити эмиэ араас оспордаах киһи мөккүһэр моменнар инник бааллар. Ити ИСИА тахсыбыт интервьюгун аахпытым уонна сайтааххыт дии. Ол сайтка материаллары көрбүтүм онно бу Хабаровскай кыраайга быһыылаах биир хаханы хаха дьахтарын кытта көрүстүбүн диэн кэпсээбит этигит. Итиннэ тугунан Арсеньев Владимир Клавдевич бу Дальний Восток бастакы үөрэтээччитэ краевед учуонайа Суомнан диэн экспедиция оҥорон турабыт. Кини быйыл 105 сааһын туолла, туолуохтаах. Ол чэрчитинэн ол иннинэ эрдэ аҕалааппыккына кыайан тэринбэккэбит, кыайан оҥорбоккобут өр баайга ити туохтаан баран 19 18 сыллаахы сылдьан турабыт. Ол онно кини 1917-18 сылга кыһын Болгон Горинская диэн ааттан экспедициянан бу Хабаровскай кыраайынан уонна Еврейскэй автономнай уолаһынан экспедициятыгар бу сахалары кытта сылдьыбытын туһунан суруйар. Ол дневниктэрэ буоллаҕына Владивостокка нуучча европейскай обществотыгар били подлинниктара диэбиккэ ыһыталлар. Ол ону үөрэтэн бу экспедиция суолунан барбыппыт. Онно кини оттон бу суруйарынан бу сахалар хантан эрэ бу Амур биэрэгэр олороллоро хантан эрэ көһөн кэлбит дьон диэн буолбатах. Бу постоянно олорор дьоннор курдук суруйар. Онно кини бу улуу краевед, улуу учуонай сахалар олохторун-дьаһахтарын суруйбута үрдээ үчүгэйдик суруйбута Ити баар. Хаһыс сыллаахха диэтиҥ? 1917 сыллаахха революция буоларыгар. Онно суруйарыгар ити таҥастарын саптарын нууччалыы сахалыы аата холобур сон диэни пальто диэн бар х букванан хон диэн суруйар. Уонна кинилэр бу оһохторун дьаһахтарын тылларын өстөрүн таҥастарын саптарын барыта суруйар. Ити Амурга олороллор. Амурга олороллор. Амур сирдэр. Итиэннэ бу саха дьонун кытта кинилэр аттарынан, сылгыларынан, табаларынан туһанан табалаах сахалар эмиэ бааллар эбит. Олору кытта бииргэ айаннаан кинилэри кытта хонон Холобур этэр бу новый 18 год встретил гостеприимный, гостеприимная семья Якута Сургучева диэн суруйар. Уонна онно түбэһэн ойуун кэлбитигэр ол ойуун кыырарын кини эмиэ суруйар. Улаат онно кулух күлбээн олороллор бу ойуун айын булла. Да. Итиэннэ оттон онно бу ити дойду интэриэһинэйэ диэн бу биһиэхэ Өймөкөөҥҥө Верхоянскай тиийдэххэ үрдээх элбэх сахалыы ааттаах бааллар. Ол курдук эмиэ сахалыы ааттар наһаа элбэхтэр холобур. Бу билигин даҕаны ити Еврейскэй автономнай область саамай улахан заповеднига Бастаах диэн. Уонна Доҕордоон диэн, чөтүрдүк Күрүөлээх диэн, итирдик Үрэх диэн бара тураллар. Ону бу топоним өттүрүлэр буоллах оннук. Онуттан биһиги биллэн турар кэтэспэтэхпит хахалга билэр. Бу Доҕордоон бөһүөлэгэр Соловьева Колесова Антонина диэн кырдьаҕас оҕус аҕам хаастаах түөсүнү көрүстүбүт. Ол буолан хахалы билэр. Доҕордоон диэн бөһүөлэк диэн. Доҕордоон диэн бөһүөлэк. Олорор. Ол еврейскэй автономный область. Үйэтин тухары олорор. Онно ханна даҕаны Хабаровскайга да сылдьыбатах, Саха сиригэр да хаһан да сылдьыбатах. Оннуттан буквально оттон кыратык кэпсэтэ сахалыы хаҥаран киирэрбит. Хаҥарбатаам ыраатта диир. Оҕолор уже билбэттэр сахалыы диир. Онон бу холобур дьиҥнээх бу туоһу буолан кини манна элбэх этибит диир, кэргэним саха этэ диир. Туох курдук көрсөн биһигини туохтаан интервью биэрэн, хаартыскаҕа түһэн, телевидениеҕэ түһэн турар. Ити ол аата сахалар Уһук Илини бу Сахалиҥҥа тиийэ бардын баһылыы сылдьыбыттар буоллаҕына. Онтон Туох баһылаан диэн буотах отто тиийэн тэннэ ол омуктар быстарыгар бииргэ олордохтор. Оттон ол онтон чугас ити биһи туох үт сирэ диэн. Ол оннуттан Уцкоя диэн те тугу хантаар арыылара диэн те эмиэ сахалар элбэх олорбут сирдэр. Ити историческай хабааннаах чинчийии буолар буолла. Познавательскай таһынан өссө историческай хабааннаах. Ити холобур Урут диэххэ буоллаҕа, дьэ бу сахалар бу төрүт омуктар кылааттара бу Россия хайдыытыгар төһө маннык билинэллэр этэй? Ол бу аҕыс сыл уонча сыл устата бу ити проект хаалаабыккыттан бэттэх арый санаа уларыйда дуу? Холобур, чара Москва өттүттэн ылыахха дии, ынарааҥҥы учуонайдар эбэтэр бу халайааччылар өттүлэриттэн Бу чахчы даҕаны оннук эбит диэн санаалар уларыйда дуо? Бастаан бу кинигэлэрбит тахалларыгар, передачаларбыт тахалларыгар Якутия родина слонов диэри күлэллэр этэ. Ол гынан баран кэнники уже уларыйан, даже бу холобур аҕыйах хонуктааҕыта Хабаровскай губернатора Дегтярев 100 сылынан эҕэрдэлэригэр уже бу Саха сириттэн Дальний Восток барыта аһыллыбыта диэн бэлиэтээн турар. Онон буоллаҕына ол аата салалта уонна тиийэн бу үөрэхтээх дьоннор бу дьоннор тиэйэн уже бу хахайрын оруолун бастакы буоларын билинэн итирдик тахсар буоллаа дии. Онон бу музейдар даҕаны экспозицияларыгар көрдөххө, итиэннэ бу холобур аҕыйах хонуктаата эмиэ Шалай Виктор Алексеевич диэн музей истории Дальнего Востока диэн генеральный федеральный музей директора кэлэн барбыта. Биһиэхэ манна бу Чөркөөххө сылдьан, маннааҕы музейдарга сылдьан, бу манна холобур барбыта. Оннуттан кини олох барытын да кырдьык саха сириттэн Россияҕа аламмыта диэн кини этэр. Уонна холобур бу Дьокуускайга хаамык, уонна Дальний Востокка хаамык кырдьаҕас дьиэ бу урукку Чарайыт Троицкай собор дьиэтэ буоларын көрөн истэн. Оннук кырдьаҕас хаамай биһи дьиэбит эбит. Биһи дьиэбит. Ону көрөн истэн сөп диэн уонна сөҕөн барбыта. Оттон ол Троицкай собор бэйэтэ үрдэ улахан бу биһиэхэ памятник Чарайыт буола сылдьыбыт туох Саха театра буола сылдьыбыт дьиэ. Оттон бу араас источниктар араастаан этэллэр. Ол гынан баран холобур суоруна маллаан суруйарынан 1706 сыллаахха бастакы молебен буолбута диир. Ол гынан баран аны орохтор 1790 1712 сыллаах үлэ киирбитэ диэн. Онон чэтирдик кыра арасхар дьиэни баар гынан баран биэс-алта эрэ сыл буоллаҕа дии. Онтон адьас бастакы дьиэ биһиэхэ биллэн турар бу аҕыйах сыллааҕыта 10 сыллаахха суох буолбут воеводскай канцелярия этэ. Онон холобур ити билигин бу биһиги Троицкай таҥара дьиэтин улахан памятник Дальний Востокка уонна судаарыстыба улахан суолталаах памятник быһыытынан көрүөхтээхпит. Ол аата ити Якутия форпост России. России на Дальнем Востоке диэн мээнэ тыл буолбатах. Мээнэ тыл буолбатах. Билигин слоган курдук буолла. Ити бастаан таһаарарга хайда эрэ өйдөммөт курдук этэ. Онтон билигин элбэх передачаларга буоллун, элбэх тыл этитиэр буоллун, араас лозуннарга буоллун, ити тахсар буолла. То есть истээх олус историческай суолталаах этиэбит Да. Оннуттан адьас билигин даҕаны холобур форпостинг этиллэ турар. Холобур оҥорон таһаарыытынан, территориятынан Күһүн онуоҕунан бюджетынан биһиги республика Дальний Востокка улахан аан бастакы республика буолар. Онтон буолан этиэн бэйэҥ бу чинчийиилэргэр даҕаны экспедицияда сылдьан көрөр буоллаҕыҥ Бу холобур Американы англосакстар баһылаабыттара бу Россия илин диэки хаҕарыйбыта уратылаах буоллаҕа дии. Ону эн туох диэн чорботон уратытын бэлиэтин этэй? Нуучча норуота биһиэхэ кэлиитэ, бииргэ олоруубут. Улахан нык бу атын атыннык киирии буолбута диэн этиэххэ наада. Холобур, Америка буоллун, ол били конкистадортартан хаҕалаан барыта уотунан, хаанан огнем и мечом диэн буоллаҕа дии. Киирэллэр, барытын суоххунан иһэн, имирээн. Онтон бу Россия Дальнай Востокка, бу Сибииргэ кэлэригэр биир даҕаны омук суох буолбатаҕа диэн. Билигин даҕаны холобур олох эстэн хаалбыт омук кыра да омуктар бааллар диэн. Онуттан механизм бар бастатан турар бу нуучча норуота бэйэтэ православие диэн итэҕэллээх, онно бу тыынар тыыннаах киһи диэн именно норуот киһи диэн көрөллөр буоллаа дии. Только батын омуккунан баран киһи диэн анаратах буола киһи диэн көрбөттөр буолла. Оннук диэн көрөллөр. Ити биир, иккиһинэн буоллаҕына бу биһиги айылҕабыт, биһиги сирбит-уоппут оннооҕу омуктарга тирэҕирбэт буоллаххына, кинилэри кытта бииргэ үлэлээбэт онно хайдыбат буоллаххына, кыайан бэйэн хотоон кыайан бу барытын кыайан оҥорбоккун даҕаны, кыайбаккын даҕаны уонна баһылаабаккын даҕаны. Оннук тыбыс тыбыс тымныга Да. тыйыс тымныга кэлэн ханна ол барыаххыный? Да, холобур ити таҥас буоллун бу быйыл ити киинэбит мультипликативный эффегэ диэн холобур ити Наталья ким Голякова Изабелла Аллаах күн таҥаһасчыттарын таҥаһа диэн теманан тахсан кэллэ. Бу манна биһи Дьокуускай куоракка тиийдик сахалыы хонуу таҥаһа, айанньыт таҥаһа, булчут таҥаһа диэн булбатыбыт. Аҥардас кинилэр коллекциятара баар буолан таҕыста. Онтон ити холобур олох сүтэр хахаҕа сүтэн испит туохтары барытын булан таһаардыбыт. Таһаарда. Онно ити холобур ас таҥас өттүнэн бу холобур сынга уонна араас ыарыылар элбэхтэр буоллар. Да, ону ити бу олохтоомуктар былыргыттан сынгаата уох хайдах туохтаабыттан маннааҕы аһаан, маннааҕы таҥаһа таҥнан сылдьар буоллахтар. Итиэннэ оттон саханы кытта бу бииргэ буолбута диэн бу хаам улахаммыт биһи сылгылаах омук буоламмыт бу казактарын төһө даҕаны өрүһүнэн тугунан бардаллар ылгыта таһуох кайан барбаттар. Оннук бу. Итиэннэ тимир Бу бу Дазияҕа бу именно бу хотулуу илин өттүгэр тимирдээх омук ахалар эрэ. Тимир атаан уһаарар, тимир атаан туттар, тимири уһанар омук. Онон бу салгыы Россия кэҥииригэр мантан тимирдэнэн, мантан көлөлөнөн, мантан таҥнан симэнэн аһаан сиэн сирдэтэн барбыта диэххэ наада. Юрий аны геополитикаҕа киириэххэ, дьэ бу арҕааҥҥа ааммыт Крым хабыллан турар. Аны билигин ити илин диэки хайыһабыт уонна оттон бииргэ үлэлээбит буоллаҕа илин, илин дойдуларын кытта. Онон төһө ити менталитеттара ураты дьону уонна чахчы даҕаны маннык өссө бу бииргэ үлэлээһиммитигэр оттон хаҥа хаҕахтар хаҕыа дуу диэн ыйытыхым баарын. Менталитеттэрэ төһө араас эбит Киһи үлэлэһэр дьонноро дуу буохта эн өр сылларга Хаарсайга уһук илиҥҥэ паспорттаабыт киһи быһыытынан үгүстүк алтыстаҕын дии. То биһиги Россия элбэҕи үөрэнэр уонна элбэҕи быт сирэ бу все-таки Европа буолла дии. Ол иһин буоллаҕына бу Петр Великий аҕаттан ол инниттэн даҕаны Россия бу Европа дойдуларыгар тардыһара чуолкай этэ. Онтон билигин бу илиҥҥи өттүгэр бу бастаан Япония, онтон азиатскай тигрдар ити Корея уонна таттан кэллилэр. Онно билигин Улуу Кытай эмиэ бэйэтиттэн элбэҕи киһи үөрэнэр гына барда. Онон кини кытта бу үөрэнэр билиҥҥи эргийии хаамай билигин бириэмэтэ дии саныыбын. Урукку өттүгэр ити оннук буолан Европа диэки хайыһан турбут Россия диэки илин диэки хайыһар кэмэ кэлэн хамнааһын барда уонна барыахтаах диибин. Менталитет өттүн ылар буоллахха, оттон араас омук диэн араас омук. Онуоттан аҥардас бу биһигини кытта үкчү омуктар биһигини кытта бииргэ үлэлээн хамнаан бараллар диэн аһары уустук буолуо дии саныыбын. Онон бу биһиги 400 сылы быһа Россияны кытта бииргэ алтыһан кэлбит омук биир Россиябытын кытта бииргэ буоларбыт наада диэбин. Дьэ, Георгий Ильич, ити улахан кэпсэтииҥ иһин махтал. Өссө даҕаны биһитини кытта сибээскин тута турар уонна салгыы даҕаны өссө араас темаларга кэпсэтиэхпит диэн этэбин. Махтал буолун. Махтал эйиэхэ мен тебе бу кытар. Бырааһынньыктанан.